Tere, olen Kristjan, et Kristjan Kuutok ja juhin Vaukom usaldusfondi ja oleme siin sellise 10-osalise videote sarja kokku pannud, kus räägime investeerimisteemadel ja täna on kolmas video, mis räägib nendest asjadest või kohtadest, kuhu mitte investeerida. Ja disclaimer mõttes ütlen, et ära võta seda investeerimissoovitusena, vaid lihtsalt sellise nõuandena, et mis on nagu subjektiivne, et kuidas ise edasi minna sellega ja võtta seda minu subjektiivse soovitusena lihtsalt. Esimene asi, mis pähe tuleb, on krüptorahad, kui jutt läheb nendele instrumentidesse, mis ei ole investeerimiseks sobilikud. Et krüptorahad on spekulatiivne instrument. Ta on inimeste jaoks väga paelu sel põhjusel, et ta on läinud püstloodis üles ja see kõik on nagu paeluv, et kui sa kuuled neid lugusid kuskid meediast, et keegi on saanud miljonäriks krüptodega ja see kõik on lahe. Aga kui sa mõtled nüüd nagu pikaajalise investorina, siis sinu küsimus peaks olema, et mis lisand väärtus see loob, mida see maailman annab ja kus see raha sinule nagu tuleb ja mida sina oma rahaga siis nagu mis panuses annad, et kus sa asja edasi ajada või ja siis sa jõuad selleni, et see on tegelikult spekulatsioon, et ega me ei hakka 1000 erineva krüptovaluutaga maksma, et mis oli see algne mõte, vaid lihtsalt mõte on ju selles, et sa proovid leida selle ühe järgmise kuuma valuuta, mis siis lendab raketina üles ja sellelt saada siis mingisuguse 1000% kasumit. Kuigi ma saan aru, et noored teevad seda nüüd nii, et nad ostavad terve portfelid, võibolla mingi 100 uut valuutat ja siis loodavad, et või seda krüptovaluutat ja loodavad, et üks siis äkki on see rakett, mis veab nende investeeringu üles. Aga kui sa mõtled enda pensioni raha peal või kas või 10 aastat investeeritavad tulude, selles ütleme mahus, et kus sa 10 aasta pärast olla tahad, siis see krüptoga võib sul olla täpselt nii, et täna on see 100, homme on see 200 ja üle homme on see 0 ja sa ei ole jõudnud mitte kuhugi, et see kindlasti ei ole midagi sellist, mis sul põhiosa säilimist garanteerib. Aga investorina peaks su esimene eesmärk olema pikaajalise investorina, mitte spekulandina, et sa suudaksid tagada enda põhiosa säilimise. Et sellepärast oli minu soovit eelmise osas aktsiad ja kinnisvara, mis on sellised ikkagi reaalne suur firma, mis on olemas või kinnisvara, kuhu saab sisse astuda ja mida saab kasutada. Teine on laenud andmine, et see on tõusva majanduse foonil on see selline hea tulus asi, et makstakse intresse, panditakse, makstakse põhiosa tagasi, aga sa pead arvestama sellega, kui majanduskonjunktuur muutub, siis need laene tagasi ei tule, et võibolla sa ei mäleta näiteks 2009 aasta langus, sest sa ei ole selles osalenud ja ilmselt me keegi ei mäleta 1929 aasta langus, sest Eestit see võibolla ei puudutanud ka nii järsult kohe alguses, aga point on selles, et selliste suurte languste ajal need laenud kindlasti tagasi maksta ja sa kaotad suure osa enda portfelist kui mitte kõik ja need tagatsed ei tähenda seal mitte midagi, et lihtsalt kohtute kaudu neid tagasi nõuda, see kõik on väga keeruline. Kolmas on ühisrahastus, et selline huvitav teema jälle, mis on selles mõttes väga populaarne, aga mulle meeldis Tallinna börsi juhi nimi vist Kaarel Ots, kui ma loodan, ma ei eksi, vabandust, et ta väga hästi ütles, kuidas börs on tegelikult olemas olnud 300 aastat, et see ongi ühisrahastus, et nüüd see ühisrahastus on just kui mingi müütiline asi, et sa võtad on ju väiksemad firmad, noh, mõnes mõttes ongi, et sa saad investeerida kuhugi väiksematesse firmadesse, mis ei ole nii kontrollitud, reguleeritud ja mis võivad ju minna üles, aga sa pead arvestama seda, et selline keskkond on reguleerimata, see ei kaitse siin mitte kuidagi ja sa pead arvestama, et see ei pruugi olla jällegi mitte investeering, vaid spekulatsioon, sellepärast, et esiteks sellised väike firmad, kes kaasad raha, seal juhtub sekka sellist ebausat kontingenti, kuna raha kaasamine niimoodi lihtsalt ja kiirelt lihtsalt tõmbab sellist kontingenti ligi. Ja kui sul on keegi hea tuttav, keda sa usaldad, ta teab, et sa tead, ta kaasab see raha, et ta on läbinisti aus ja teeb seda nagu, ütleme,
täiesti eetilised, siis see võib olla sinu jaoks, aga üldiselt näiteks meile pakkuda seda ühisrahastuse temaatikat ühe USA partneri kaudu. Meil oli üks firma, mis müüs reise, mida täna ei ole ja selle firma väärtuseks hinnati midagi suurus vahemikus 2-20 miljonit dollarit. Tänaseks päevaks selle firma väärtus on umbes 2000 dollarit, võibolla see kliendibaasi väärtus on ju enam. Et naljaks mõelda sellest, aga kui sina oleksid osnud sellest firmas olulise osa, näiteks 5000 euroga, siis tänasel päeval see maksaks siis kui palju 50 eurot. No, et selles mõttes seal võibolla vähem, et selles mõttes see aktsiatega seda ei juhtu, et kui sa ostad Google'i aktsia, et see kaotab su väärtuse mingi 100 korda ühe aastaga, aga ühisrahastus võib see kindlasti juhtuda. Siis on selline huvitav asi nagu sõprad ärid, investeerin ärisse, et see on jällegi see on selline väga riskantne äriprojekt, kui keegi midagi alustab, see on kindlasti investeerimine. Siis ära investeeri sellist asjasse nagu, et sa arvad, et sa leiad järgmise üks arviku, et see on jällegi pigem selline... Et kui sinu statement on, et sa investeerid üks arvikusse, siis see on väga raske teada, et milline neist firmadest nüüd raketina taevasse läheb. Ja tegelikult on selle jaoks ju terved fondid olemas, kes investeerivad startupidesse nende fondide tootlusi, kui sa vaatad. Need jäävad ikkagi alla tavaliselt SP500, mis on lihtsalt tavaline 500 USA suuremasse firmasse investeerimine. Ja sa lihtsalt petad ise ennast, et sa loodad, et sa tabad selle järgmise üks arviku, kui need firmased on tegelikult palju. Ja sa ei tea, milline neist üks arvik on, siis kuhu mitte investeerida igasugused sugulased, küsivad sult näiteks, kui sa oled rahamees, küsivad sult raha, et võt, mul on see hea plaan, aga kuna ta on sul ju sugulane või sõber, see väga raske on seda raha pärast tagasi saada, siis sa talitedki nagu Eesti vanasõna järgi, et sul ei ole ei sõpra ega ei ole raha, sa tead mõlemast ilma sellepärast, et lihtsalt ise, kui sa tagasi küsi, siis su sõber hakkab sust ikka eemal hoidma või sugulane, sest ta lihtsalt tajub, et ta on nagu su võlgnik. Siis on siin selline asi nagu näiteks väärismetallid, sa võid investeerida kuld hõbe, aga sa pead arvestama, nad ei maksa sul mingit nagu, ütleme, kui sul see kulla kamakas seisab, ta ei sünnita sulle juurde uusi väikseid kamakaid, vaid ta jääb ikka selleks üheks näiteks untsiks või kiloks kullaks. Et kus üles kilo oli juba päris hea näide, et see maksab suure summa raha. Aga et sa peaks investeerima ikkagi millegisse, mis midagi juurde toodab ja kuld jõbe seda ei tee. Siis üheksas asi, mul on siin fond pandud endale märkmeks, et investeerid fondi, et sa pead arvestama, et kui sa fondi investeerid, muidugi praegu on veits naljaks, et ma ise juhin fondi, et ma ütlen ärge fondi investeerige. Aga fondi küsimus on see, et lihtsalt keegi võtab raha selle pealt, et hallata seda raha ja võtab sinu raha ära ja see kahjustab su tootlust. Et sellepärast on see fondi investeerimine alati selline, neid fonde on maailmas hästi vähe, mis teenivad nagu rohkem, kui sa teeniksid lihtsalt otse SP500 turule investeerides rahaturule, aktsiatesse lihtsalt. Ja kümnendaks ma olen seal kirjutanud kodu. Et kodusse sa võid investeerida, aga ära nimeta seda investeeringuks, vaid lihtsalt see on sinu kodukulu ja see, kus sul süda sunnib raha paigutama, aga see ei tähenda, et sa sealt mingi tulu saaksid mitte kunagi, sest sa ei müü enda kodu ära. Ja siis ma tahtsin öelda veel selle kohta, et miks ma ütlesin, et kui ma ütlesin, et ära fondi investeeri ja ise ma juhin fondi, siis meie enda arvates teeme nagu seda natuke teistmoodi, et meil on fondis partnerid ja me ühiselt lihtsalt koos investeerime ilma, et me võtaksime teenustasusid. Et meie fondis on teenustasu ainult juurde kasvanud raha hulgalt 10% ja mingid haldustasusid ei ole. Aga sellist fondi ma ei ole Eestis näinud ühtegi teist maailmas neid on ja nad teenivad hästi. Aga põhimõtteliselt see on natuke teistmoodi lähenemine, see on selline investeerimispartnerlus pigem ja üheskoos investeerimine kui otseselt mingi fond. Kui sulle see video meeldis, siis vajuta like nuppu, see aitab meid, me oleme sulle tänulikud ja kui sind see minu juhitud Vaukom fond huvitab, siis võid seda siit linkilt vaadata ja kohtume järgmises videos.